Ou te fiafia foi e faatalofa atu i le maimoaga o lo tatou atunuu i lenei foi ua tatou feiloai i le faaiuga o lenei vaiaso. Malo le soifua maua ma le lagi e mama ae alo maia tatou polokalame masani o le tatou update tusi maia i lau faafofogaaga. E 4 tausaga ua faasala ai e le Falepuipui se alii talavou e suafa ia Fatumanino Aiono 27 tausaga mai le afioaga o Fasitoo-uta ina ua faamaonia moliaga o le ave taavale faatamala ua mafua ai le maliu atoa ai ma lona ia tauaveina lea o se pasi lau pasese e aunoa ma sona laisene. O le aso 7 o le masina o Me tausaga 2021 e tusa ai ma faamaumauga a le Itu o Leoleo na folasia i luma o le Faamasinoga na tulai mai le faalavelave na agai atu ai lea ua molia nei ma faasala i le Falepuipui e aoina mai le pasese o i latou sa taaalo i le taaloga le bingo. O le po lea na tulai mai ai ia le faalavelave ina ua faasuaava o ia ma le mafai ona ia taofiofi le foeuli o le taavale ma solia ai se tinā maitaga e suafa ia Miriama 41 tausaga mai le afioaga o Nofoalii. Na faamaonia i luma o le Faamasinoga ona moliaga. I le silasila a le Faamasinoga i lana afioga Vui Clarence Nelson e fai si ogaoga o moliaga o lo o molia ai. E aofia ai le le mafai lea ona ia tu pe ripoti i le Ofisa o Leoleo le faalavelave na tupu, faasuaava i le taimi na tupu ai le faalavelave, aemaise o le maliu ai o se tinā e le i tuueseeseina ma se tagata fou o lo o ia tauaveina, ua lua soifua ua fano i lea faalavelave. E 5 tausaga na amata mai le fua o le Faamasinoga, peitai na aveesea nisi o masina ona o lona tu i lelei i lona vave ioeina moliaga a le Itu a Leoleo, atoa ai mo le uluai taimi lea ua tulai ai i luma o le Faamasinoga, lea na totoe mai ai le 4 tausaga ua nofo sala ai nei le Falepuipui. O lo o i Samoa nei se tasi o fuavaa le Malo tele o Ausetalia o lo o i luga o le uafu tele i Apia i Matautu mo tapenapenaga ma sauniuniga e saga faamautu ai le faigapaaga ma le Matagaluega o Malu o le Malo o Samoa mo tapenaga le Fono Tele a Malo o le Taupulega. Na faailoa lea tulaga e le Ambasa o le Malo o Ausetalia i Samoa nei le asiasi mai o lea fuavaa ina ia faamautu tapenaga ma sauniuniga mo lea faamoemoe. E tele foi nisi o vaega na fesoasoani mai ai ia le tauau o le fuavaa o le Malo o Ausetalia e pei ona i ai se toleniga mulimuli a le ausiisii a Samoa lea sa faatautaia i luga o le vaa lenei a le Malo o Ausetalia. O lo o i ai foi se koneseti na o lo o tapenaina o le a faatinoina i tua o maota o le Malo le nofoaga o faaigoaina o le Friendship Park e faamasaga faamatagofie ai ma fesoasoani ai foi i nisi o tapenaga ma tulaga a o alofaiva lo tatou atunuu i taligamalo. E 300 le aofai o alii ma tamaitai faiaoga o le a galulue i le taimi o le fonotaga tele a le Malo o le Taupulega lea o lo o faamoemoe faataunuuina le masina o Oketopa i le tausaga lenei. I le vaiaso lenei na faailoa ai e le Ofisa Sili o le Matagaluega Aoga le Afioga Aeau Christopher Hazelman le lea tulaga. O le 30 o le aofai o alii ma tamaitai lea na faamatuu ma talosaga atu i ai e le Matagaluega o Malu o le Malo ma ioeina e le Pulega o le Ofisa o Aoga e fesoasoani i tapenaga a le Matagaluega o Malu o le Malo. E pei ona silafia le masina o Oketopa o le faaiuga o le tausaga lenei o lea la a tali malo ai lo tatou atunuu i fono tele a Malo o le Taupulega o lea o le a faia mai ai i Samoa. O le tasi lea o vaega e pei ona taua le Ofisa Sili o Aoga ua faatulaga ai le silapasi ma kuata eseese mo le faatinoina o aoga a le fanau ina ia talafeuga ma fetaui lelei ma tapenaga lea o le a toesea i alii ma tamaitai faiaoga mo lea faamoemoe. Ua faailoa e le Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina le Afioga Valasi Toomaga Tafito Luapito i Fanua Selesele ua faamautu tapenaga mo le iai lea o se fomai faapitoa e aumau i nei Samoa mo le tapenaga ma le faatinoina o taotoga faapitoa e saili ai mafuaaga o nisi o maliu. E pei ona silafia o le tasi lea faafitauli o lo o feagai nei ma le tatou atunuu aemaise le Matagaluega o Leoleo o le tau totogi lea ma talosaga i Fiti mo le aumaiga o le fomai faapitoa na te faatinoina taotoga faapitoa i latou o lo o tausailia mafuaaga. Saunoa le Afioga Valasi ua faamautu tapenaga ma ua tilotilo foi vaega ua maea foi ona feutaga'i ma le Matagaluega o Leoleo. Ua tautino ma faailoa foi le Matagaluega o Leoleo o le a latou tapenaina vaega uma e pei o le aumau atoa ma le provide ina o nisi o vaega aua le faatinoga o lea faamoemoe. O se avanoa lelei foi e pei ona saunoa le Susuga Valasi. o le a faia ai ma nisi o aoaoga po o tomai ma agavaa e aotauina ai nisi o tatou foi fomai mo lea tomai o le faatinoga o taotoga faapitoa. E pei ona silafia e 40,000 le aofai o le seleni o lo o faaaluina e le Matagaluega a le Malo e totogi ai fomai o lo o malaga mai Fiti ma faatinoina taotoga faapitoa. E lua itumalo o le a faasee atu a latou ripoti o le poloketi o le miliona i le Matagaluega o le Loia Sili po o le Attorney General mo le suesueina. Na faailoa lea tulaga e le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, o ia foi o lo o vaaia le poloketi o le miliona, le Afioga Mulipola Anarosa Molioo. Saunoa Mulipola, o le itumalo Faasaleleaga numera 2 o lo o tulai mai ai le Afioga Magele Sekati Fiaui, lea ua faasee atu mo le sailia lea o le 175,000 seleni na faamatuu mo le totogi o tagata faigaluega ma atoa mo latou alauni, lea o lo o leiloa po o lo o misi i le taimi nei. O le isi itumalo na saunoa ai lana afioga i le tamaitai Minisita o le itumalo Lepa o lo o tulai mai le afioga Tuilaepa Sailele Malie le Gaoi, le 96,000 le tupe o lo o faatulaga ma faailoa mai na tufatufaina atu i afioaga o le itumalo mo le faatinoina o latou atinae. O lo o tuuina atu i suesueina e le Ofisa o le Loia Sili po o sosolo i taiala e pei ona faatulaga ai faaaogaina o tupe o le poloketi a le miliona. Ua taualuga tatou polokalame o tatou update pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso, tatou feiloai i lena vaiaso i se ola ma le malosi. Soifua ma ia manuia.